Merheba, ma bi xêr. Merheba, merheba. Waye. Ê bî. Ömer û yin ti şima pîya telefon xo înternet ra vîjên. Înternet zaf barê vengir o. Ha, ba ez nîya kî. Ê, bi Ömer ra persir. Ömer, Ömer ra. Ê persir. Merheba, ma bi xêr, gel embazan, êr mi moyê xo rê surprîz kerd, ez ame kîye, ame cê moyê xo, mi lo na moyê xo dest a. Va ez yew ganî program bike, wa moyê mi zî torma, mi va de yew bene tormi ganî program de. Şima yê se kên, keyf hal, zehmet, çi est, çi çin. Ez ewro nika merhebayê xo şima ra Xarpêt ra kena. Xarpêt welat ma Zazon ra merheba û merheba, selam û kelam Xarpêt ra merheba. Şima sinînî, selametî, keyf hal, şima yê tede sinî vîyeren, çi est û çi çin. Ege şima ma persên, şima sinî vînên, wexto merdim qij cê dadî xwu bino, cê moyê xwu rîyî wîyen, rî mi zî wîyen. Ez a cê moyê xwu ya, la na moyê xwu dest a. Sekre de? Qey hol, Allah razî bi laj mi. Lona laj xwu çima, program tu xêrlî. Eyvallah. Allah xêr ku, Zazan ma spa xêr ku, program yin xêrlî û Allah saet weş emir der birîn. Amîn, amîn. Ê dayê, ta sekna, selameta, saet tu sinî vîyeren. Allah razî, Allah te pers laj mi. Hol ma biram ser şî do, bon ma ricîyew. Ma yo çimê xwu ver viraşto, ma tê vinêt, ma gueston xwu ronit, ma awk da, ma riz xwu tira kerde, ma dar xwu awk dew. Wext ma ame, payîz dîya, ma hin dar ra ca verda, ame laj mi, awk qêr ma hat kerd. Tê nikerd, heyat ma in şi. Yanî moyê mi wazena vajê kî, ona qede şima fam bi zaten. Şima zon çar serr cuwa ver Xarpêt id yo bimlerz bi, erdlerz bi. Uca di bon ma ricê bî. Bon pî mi, bon moyê mi ricê bî. Yê a serra nî Xarpêt id cuyên, Xarpêt id bajar id cuyênî. Vercê doy Sarcan id cuyên, Xweştûg id, Mazra id cuyên. Bon yin emser wisar hukmet va bircinê, va şima mercinê se ma rijnên, şima ra zî yomîya gên, yanî heq rijneyîş gên. Yin mişa gurêt, bon xwu rijney, ama yo çimo îdareten verda, wisar şima zon bi omnon se Xarpêt beno germ, yanî beno germ, o semeda yî şên ja bağ, weston yin estê, dar ding yin estê, dar gozîyer estê, nê? Dar sayêr estê. Sayêr ma estê, gozîyer ma estê, mirîr ma estê. Mirîyer estê, tuyer est, dar tuyer esta? Tuyer ma birnay omay. Ha, tuyer bî, sonra kom dar est? Sonra pençik gozîyer, sayêr, o, emin, mirîr, mirîr. Mirîr est, ha? Ha, mirîr est, ê. Bueston şima neyeno, nê? Wele ma bueston xwu romit, ma di bueston xwu romit, maşallah, xira ma rê buestonê. Ê, wele bueston ma hol, ma xwu tira rismis xwu tira kerdo, binê ca wenik ma xwu rê hewes mermekêt kerd, ma ca binêt, wext ma bi di ma hin amê. O qedo laj mi. Aqil, ya şima bueston hin da arê, ma da arê qêna, bi payîz, ma vêr vêr xwu zî da a, bueston xwu zî kend. Û pê mişagon a. Belê. Ma mişag vêr, ma vêr vêr xwu, vêr guemê xwu, kerri merri, o xurdi berd, kerri berd. Ma hêna çeher mişag gurêt, ma pê emin kerd, ma bueston xwu zî kên û ma hin xatir mermeket ra waştin amê Xarpêt. Yanî şima dewa ke tê bî pîl, ija bî ezeb, yo bînon hes kerd zocê. Ê. Ija şima hin xatir xwu waşt, şima amê Xarpêt. Ê, wellay ma ija ra xatir xwu waşt û ma amê Xarpêt. Sarconij ma yê verîn, wextono ez qij bîya, Xarpêt id kê emê mi bi, kê rehmetî Ema Sar bi. Ê. Çonzê kîyon kê, çîra kê Mexson ra vatê? Ê, kê kêk Mexson o, ê. Kê kêk Mexson ra çond kîye bî, tîya kê Emeron ra çond kîye bî. Emeron bî. Nî lîng Sarconê, yanî namê Baxronê. Hend Sarconij tîya çinê, tivera Almanya de çinê. Wextono serrono ez bîba 15, 16 serre. Yo, yo Sarconij şîn Almanya ama şîn 5-6 aşm vinetên, cuwa pê amên kî la, nî de? Amên kî, ço ca nivnetên. Çoca nêvinêtê, ama na duerima peyên, eke herkes şû. Herkes şû. Eke pîyer şî îca, qijîn îca bîn gird û îca monîn. Îca monîn. Ha, belê. Eke moy mina feqîr di heb, hîrê heb qijî tebera, heta çar hebê tebera. Ez a Antalya de, o bi 19 serro, yo lajo Îtalya do, di hebê, hîrê hebê Alman. Hîrê hebê Alman de. Bo hîrê hebê Almanya de, yo Îtalya do. Ez a Antalya de, camîya do ra çok yen nime. Eyvallah. Wez yo zewceyî nika, İstanbul de. A, İstanbul de. Yo Xarpêt a. Yo Xarpêt ya, tira nizdî ya. Yo za ma heta. Yo za kîye de. Ê, o qede. Ta çine virazina la de? Ez a xo rê yo lîf virazina. He, ez ona nîşan bikir. Ê. Ez a lîf virazina laj mi. Enî lîf şima pê se kerdî? Enî lîf ma cêz dir virazin, cêz pê, cêz dua ver, cêz kerdî, puç viraştî. O, enke lîfon virazin, papikon virazin. O, ez a kêne xo virazina, kêne kî virazina. He, ti nika cêz kêne kî virazina. Ê, cêz kêne kî virazina. Ke embazên, kultur ma Zazon id, vêv, kênê ezêb û somna, moyê kênon, kênek ezeba kîye de se cir ciyez virazê. Ê, ana xêr. Zon ma ra vatên ciyez la, nî de? Nê, ciyez la. Belê. O wext heqbê bî, torê bî, çontê bî. Enke lîf est, papik est, çît est, ela ji xo r vaj. Enî çî, enî enke ciyez ew qeydo. O cuwa ver ez wellahî yo qat cilon, yo plastim, yo cacim, wenî heqbê û çontê çî mis, eniz xo ciyez yine. O puç bî, puç wexto dinî bêbikêrên çî, sê sibe ciyez kerdê vila, her yo ji tê puçon dence, yo çonte dence. O qeyde. Yanî ew çax ciyez vêvon pîrû yo qutî. Ê, yo qutî. Kerê yo qutîya darî. Ê, yo qutîya darî. Çond puç rêsîne. Nê, ê. Çond puç muyine, yanî muye bizona, çond. 19, 10, hot, 20, 20 ta puç rêsîne. Puç rêsîn, embazê sîyer ken, eg mezon, ez vajê, puçêk peşmê mîyeşnon ra, nîyoz kî mîyon ra virazina. Ê, la, xo ra mîyeşnon ra. O puç muyine zî, ey zî çinê ra, muyê bizon ra. Ben puç muyê ma çon virazî qirqiro. Nê, nê, virazîyen yanî wexto. Ê, dema yanî ma ver virazîyen, ma ver virazîyen, doğru ya. Ê, puç muyîn iz bî, ey kerê cêz cînon yanî, cêz kênon ezebon. Sonra çi kerê de? Yo aynî kerê de. Ê, yo aynî. Yo şonî kerê de. Çon parçeyê kincon, yo xat cilon, yo caceme, yo plastik kerê bin cilon ra. Ê. Awa, enke kêna bizo yo dinya kî dîyen ci, yo kî dîyen ci. Ê, ke her çî yê don ci. Ê, her çî don ci. De o çax yê mi vîr, yanî ti dî wexton ma vêv teber ra ardê. Tabî. Mehle cêrin ra ardê, mehle cuar. Ê. Nîyoz mehle cuar ra bibirê mehle cêr. Ê. Ma nişnên yo astuar yexto sûr, nê? Ê, wele nişnên astuar. A, wextonê ti dî vêv şîn kîye. Vêv wextonê yina o kîyo ti dî kê zome yo. Tabî, tabî. Yina ija yo desirma dora yo sawnî yo wiskera kerê xo dest. Ê. Çine kerê zerre sawnî? Eskiş kerdîn de. Eskiş kerdîn de. Pî kerdîn de. Pî kerdîn de. O şîn vêv amên jan, vêv astuar ra ardê wa, şîn vêr yo holi bî, şîn vêrê holî. Ê. O merdim ê pî bikê îşte car sareyê. Ê, mon ew wiskere pîyon o eskijon çî bî, perês kerdîn. Ê, perê gudî on yo kaxit, ê, qurş mirş îşte nîyo. Ê, qij iz remoyê vatê, ez şûyê xo peron tap kên. Ê, wele vatê ma peron tap kên, ma pîyon tap kên. O vê, bêdî zerre, bêdî ca yo, ona di kerre, yo kerre sê fay na rindên ro, yo wer rindên ro, yo peçika darîn ona ney sera, vatê vê, vê di lingê xo ci qel, vê ling qeldên ci şikitî. Ê, wele o qede, o qede. Cuwa ver o qede. Enke şuşi non bi lingê vê va şikên, çi zana kiro. Ê, la, enke çi, enke vêv nişina ereba. Ê, ha, ereba süslemiş kên. Tu, vêvo zoma kên tiya dêst. La kiro cuwa vêr ma tey ço zomay dîn. Di sêr nîşanlî bî ço tey amên tever. Enke zomo vêv kên tiya dêst, piya şîn, piya yên, gêrên. La wext ma o qis çin ya, ma yo ser nîşanlî bî, ma di sêr nîşanlî bî. Ma en zerre di vinêtê, ma nî zoma dîn, ma nî visî dîn, nî vistori dîn. Heta rojika ma şîn kê yin. Aynen öyle. O hela bêrî kîz, ona daha plas, daha cajin destê pîyera kêrî berde. Ona yo mix ija kuen, yo estun ija bo, guretê pa giri dêno. Ela. O vêv kêrî pey ferî kêrî o qulik. Ha, cê vêv kêrî teng. E, cê vêv meqsed tarî wa, cê kêrî tarî. Ela. Zono vêv şîn ija kotî. Aynen, aynen. Ha, lêro, o qede. E, wellahî de o qede. De, moy mi ra şîrin, moy her însan semedî ya şîrin a. Heqeten ez kî him dînayet ma tî von cennet o bi lingê dayan do. O qede vatone day çi bicû çi qîmetên bizon rind yo çi. Zaf rey ma qîmet dayan xwu nizon. O qede vacir. Çî tayn ma dest ra yen. Sîstem zaf çetin o. O qede, o qede de. Ben Allah qijana razî. Qijê ma wartê kên û laj mi. Çik şima dest amî şima yê kên. Ew. Ma vat şima çire kemanê ma nide, şima bî xatirê ma nikerê. Yê xwu ra o laj mi. Ew Allah razî. Allah ma razî. Keşke ma zaf ra dana zaf çî bame, ma beşken bikerê. Şima feqîr neşkin, gorê qewet xwu. Her kes gorê qewet xwu laj mi. Aynen, aynen. Da. Ê dayê dayan, dayê ma Zazon. Ma wext sey şima embazê seyr kên, tabî kî ma Zazê welatê xwu tirî Dêrsim est, Erzingan estî, ma şî warê Erzingan de. Her ca ra ê, ma Dêrsimij dî, ma Erzinganij dî, la xwu vaj ma şîn çî ware, ma ja Ermeniz dî, ona nizon tî ti qal kînya. Ja o qede qal kerdînya. Ma şîn Çalê El, tarafê Çalê El. Çalê El, ma şîn çê Quşon. Ma şîn Quşon. Ma şîn çî Elî mi. De vaj, namî bo. Tersif bi namî nîya ku nikuyen kibî. Ê la. Soğanlı, Soğanlı. Ma şîn Soğanlı. Soğanlı, ija Ezirgonî, Soğanlı. Nê, nê, Soğanlı ayrı, Ezirgon ayrı. Soğanlı girêdê çep de? Soğanlı bağlı Quşon. Quşon sêr Erzingon de? Ê, xwu ra eno la. Tamam. Ez qij bîya ma yo yeftê mi ra sûr bi, mi pendîr kerên bar û guretî şîn çî, nameye qeza çi de, ma vatên, vindir. Namê qezayê çi de ya, tu behs Karsênî ke, nê? Karsênî. Karsênî nê. Nê, nê. Nê, Karsênî ê tede po. Tim yo mi vîr ina qeza nameyê, pendîr bêrê rotê ra hema ez 12 serrî nîbe, anî 12 serrî. Ana o pê, te ser varon de ya. Serrê Soğanlı to xar ho Remzan varon de. Ê la, ayna o kadar. Ti firar kirişt. Firar kirişt, ya. Firar kirişt. Eyşik qijî bî. Eyşik ma nêbî kî. Xonim rîye ra bî xonim. Nê, Eyşik qey nêbî bila. Eyşik. Wan ser Eyşik bî, ez şîya Eyşik qijî bî ya. Ez şîya Almanya o çax. Eyşik ma yo serre nêbî şîya Almanya. Xonime, xone. Aw çax ma şîn Ezirgon, çarek Ezeron de. Gulsime, Gulsime. Ha, Gulsime be. Gulsime, rehmetî Gulsime de. Ez ê bo de embazê ma seyr kên Fatma Malkoç şar Erzingon de, şîron wonena. Zaf rê bena to programe. Fatma Malkoç, merheba, xêr ame çimo ser. Şengül Dikmen izliyor. Xêr ame çimo ser. Cumali Buğday şar Malatya çimo ser. Ramazan Yıldız Hoca, Hecîyo Erciyayî, ew zî şar Çêrmûg o, Diyarbekir, Çêrmûg de. Ma seyr ken Almanya ra, saro çimo ser. Sinan, ti xêr ame çimo ser, Leyla Pamuk, Leyla Pamuk de şar, cinêka Erganî ra, Erganî, Diyarbekir, Erganî ra. Diyarbekir ra. Ma seyr kena çimo ser, Gülser Sarıkaş, şaîr, semî şîron nusende, şar Gimgim o, yanî Gimgim, Varto a. Varto. Ma seyr ken çimo ser, Orhan Kaya, Xoco Ercew, şar Çolîg o, evona qey Pali ro woney. Zuapar o, Zuapa Pali o, nê? Zuapa Pali la. Orhan Kaya Xoca, Zuapayij, Pali yanî. Xeylon ma, mintiqe Xeylon guya ra. Çimo ser ma seyr ken, Adem Atlan, Adem Atlan, evona qey Sarconij ma, tiya Xarpêt o. Nîyo za Ewropa do, Sarconij ma. Fatma Dalkiç şar Dêrsim a de. Nika ma seyr kena, Almanya de seyr kena. Çimo ser. Ma selamon xo pêrûnî bo. Çimo ser, Şükrü Özdemir, Sarconij ma de, ez xelet nîyeb. Şükrü kê Têmir o. Kê Têmir o, Şükrü. Şükrü kê Têmir o, çimo ser, Şükrü bira. Furkan Şeker kom ca ro nizona. Ema qey wiz Çêrmûg ro, yarê ma dernegê Zazon bî a, ema qey o embaz, xoca, Zazakî ser wend. Furkan bira, ti xêr amê, çimon ser. Leyla Pamuk vana teyzeye çok çok selam söyleyin. Aleyküm selam. Vana zaf selam bike. Ez yer zaf selam kena. Wele. Ferhat Aymaz, şar Çolîg o, ez xelet nêbî de, Ferhat Aymaz o ma sîya ken, çimon ser. Abdurrahman Can, wele Abdurrahman Can mi rê xerîb nê, ama ça ra rind nizona. Cemîl Boday von se, şon şima xeyr ib, abi ma waştên ra ma keşke tor xelamale ma Humay der gaziran het Sarcon ey guas hey şima het herhal mar helal bikir. Cumalî Boday ti Qisur Cuman, Zazakî ti standart nênusî, ez nêşka rind bonir. Von derê guazeran ma guaz wêrd, guaz derê guazeran zaf weş, von mar helal bike. Çare? Cumalî Buxday, ti çare bira, ti kom care, ti eşkê binus. Muzaffer Çingay bira, ti xêr amê, çimon ser. Zülfü Sarı, Zülfü Sarı, kê kîrîvo ma ra, Zülfü Sarı laj kom o, wele nizona. Çimon ser. Zülfü Sarı? Laj Hesidan o? Wele nizona de. La Hesidê xo laj kom nizona. Halis Özçelik, haw Antalya ma sêr ken, Nê, lajê pê. Laj rehmet o. Laj rehmet Xizal o, Hecî Xizal. Ma vatê Meh Îbzêt. Nê. Hecî Mehmetê Îbzêt o. Antalya ra ma sêr ken, Yüksel Batubay, ça ra ma sêr ken, nizona, ti xêr amê. Yusuf Sarı laj xoca, Yusuf. Yusuf Sarı laj Kere Sidiq o. Laj Kere Sidiq o, he? Laj Kere Sidiq o. Wi mehleme o Çolîg id ken, şaîr ma o, Zazakî şîîron nuse, tirkî nuse. Mahmud Kurtal, Mahmud Kurtal de haw Îtalya do, cey laj tu Osman a, nizdî yo. Mahmud Kurtal şar Maraş o, yo embazo zaf delal, ercîyaye, silom ken. Aleyküm selam. Mehmet Henfî Kaya, nizona kom o wilay, silom ken, çimon ser, xêr amê. Yusuf Sarı laj Kerwe Sidiq von se, von Humay sihat weş, emir derg bidir şima. Humay tu ra razî, Humay sihat weş, emir derg bid tu, Humay pî tu, pîr û pîlon şima. Abdurrahman Can von, qirbon Humay xalî zaf rind Zazakî qise kena. Von qirbon Allay, von zaf rind Zazakî qise kena de. Allah razî. Mahmud Kurtal von se, selamlar, iyi yayınlar. Aleyküm selam bira. Mehmet Boğatekin, Mehmet Boğatekin şar Çolîg o, ez xelet nêbî de, wi dîrê heb kasetî Zazakî estî ya. Dêrî yê Zazakî estî. Yusuf Sarı xoca von mo Tercan. Ha, xoca, eniştên yaxto sûr mi penîr bêrê Terco, bêrê Terco, Terco, ha. Terco, xeberî ya. Quşon, ay çalê hez, çalê el, ena o xo de, xoca ma ê zerro bî pîl. Zimistan roj çoy şima weş, ama niva laj koma. Serdar Can de, Serdar Can, ez texmîn kena ke kê Hecîyon ro. Ez xelet nêb, caver namê Heyder ke ker Serdar Can, ez xelet nêb, o xedo. İsmail Apohan Çolîg ro de, wizo Almanya ra ma sêr ken. Servet Yiğit, ew Almanya ra ma sêr ken, ama ez xelet nêb, şar çi yo? Şar Çêrmûg o nîye? Servet Yiğit, şarê Çêrmûg ê. Şoy tu zî weş bo, tu zî xêr amê. He, Abdurrahman Can von ez Şargir e. Wî Şargir a. Şargeyij, Şargeyij. He, era von mi boğaz wîrd. Fatma Dalkil şarê çî Dêrsim vuna, vana hurmetê ma Dalkilî ra est. Hurmet mi zî est. Ti dî şar ma Zazay tey vun, dayê tey vun, mayê tey vun, daykil, dakil, nîyo zî wakil. Ew qede van. Cumalî Kahraman şar Palîyo de şaîr yo, alîm, hem hêt dînayeta alîm yo însan, hem şîr Zazakî nusen, kitab nusen, tirkî kitabî est. Zazakî zî estê. Sîraç Kiliç, Sîraç Kiliç, wele ke kom ra nizana, haw Belçîka vana qey. Ê yew Belçîka ra ma sêr ke. Abdurrahman Güven, şar Çolîge de yo, embazo delal ercîyeyo. O Almanya ra ma sêr ke. Şima pêro pîya xêr û selamet amê, embazên, selam û kelam şima saro çimon ma ser. Ramazan Ekinler, o ma sêr ken kom ca ra nizona. İlhan Özdemir. İlhan Özdemir, ez xelet nêbûz kê Temon ra. Ê, qijînê. Sarconij herhalde yin ra. Selam bike. Aleyküm selam. Peki şima çi ma ra wazên, veng ma yen şima, şima Zazakî mi zaf tayn zon, rona mi sêr ke muşterek e. Ama qalkerdiş, qiseykerdiş may mi nizana şima çond zon. Ê daye? Emir tu çond serr o? Da wele lêro ez ha 76 a, 77 a. Maşallah, 76, 77. En çi est, ê. De ti se kerd, ti çond serr mi pîl a? Hesab bik. Ez bo 53 newe, serê aşm biyerse kuna 53. Benatê min û tu 18 serr est. Ê. Yanî ez qij moyê xo verîna. Benatê min û moyê xo 18 serr est. 18, ê, 20 nî? Nê, nê, 18 ancax est. 18 serr tu mi pîlêr se, tu 18 serr mi pîlêr se. 68, tu hema 68 de ya. Tu ma hotê bîle nîya. Ez hotê xo ra hotê nîya. Hotê nîya meqsed tu dî en. He. Gero me sê xo kêrd yara. He, he, he. Dayê Dîcle Sonay ma sê ke. Dîcle Sonay, Dîcle Sonay, vana qey Sarconij ke kerwê mi we Hecwelî re ya. He, Dîcle. Ez in zona, nizona Dîcle Sonay ta ma sê kena. Cinîya, he? Wele name, name cinî yo ama ez vana carmîyed herhalde, nizona. Ez vana carmîyed. Ez nizona, yanî eger carmîyed namê xo Dîcle Sonay naw pa se, xelet naw pa. Dîcle namê cinîyon o. Tabî. Dîcle mayka, Firat nêr. Dîcle Sonay. Di heb çêm, yanî ro welat ma de est, yo namê xo Dîcle, yo zî Firat, Firat nêr, Dîcle mayka, yanî yo cenî ya, zon, gore zon ma de yo zî carmêd a. Dîcle Sonay, eger tu carmêd îse, nameyê xo bibedil, bi Firat. Selam û kelam, selam çima mi ser Dîcle. Dîcle Sonay nika ma YouTube ser sêr kena de. Aleyküm selam. Ti zî selam bikir. Bakî Aydin o selam ken, Bakî Aydin de çîro, ez xelet nîye, Bakî Aydin, ez şaş nîye ke Xeylon ra, eger çaro, wele nizona, Bakî mir binus ti çarê. Cîhan Canqat haw çîra sêr ken, haw Îtalya ra. He, Cîhan. Tor Osman birê min a pîya şêr xebat û yê. Cîhan, ê, Cîhan. Cîhan yo çekû binusir ti. Yo, Cîhan. Cîhan, ti selam kena, Cîhan. Ti Osman şima cêra nizdî, şima pîyet de, şima pîyet xeftî. Nê, rojê pîyetê de ama. Ê, rojê pîyetê şon de be, eyrî ama kê xo cê ca nidî. He, he. Wazen şo cê Osman ama ca nidî. Ama ca nidî. Embazên, şima ma rind vînên, kamera ez bîna nizdîk, dûr a, sinîn a. Cîhan Canqat, şima hol înşallah. Sabrî Pamukçu de şar Diyarbekir Çêrmûg ra, ez xelet nêbse, Pamukçu, îca ra. Ma sêr ken, Ömer Faruk Ersöz de, yanî ma sêr ken, Ömer Faruk Ersöz şar Çolîg o, hîrê çar heb kitab xo şîîr Zazakî estî. Ew Almanya Bremen, ew cê kê xalon a. Cê kê xalon, kê xalon mi ca Bremen zaf ê, Ömer Faruk Ersöz. Ti xêr amê çimon ser. Xeyasettin Turgut, zan Xeyasettin Turgut kom de? Kom? Xeyasettin Turgut mêrdê Kîbarê kê Hesed xo. Wî, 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 ê Quran raşta. Xeylix ra wa. Xeyasettin, ti ga ma rê binî mîro qaxon biyar. Qax, is qax, qax. Xeyasettin o xaribê ha, o min do wa. O qeylix do wa. Xeyasettin o qeylix do la, Almanya ra mo. Almanya ra mo. Ê, vin yo deqe, ez ina kamera bi nizdî kir, wa moyê mi rind a bas. Ha, ona ke daha rind nîya embazê? Ha, wela raşt a. Pekî, Reyasetî to ro bo te veng ame tu nîyê, zomo delal. Gaxona bira nizdî geştê ma bîya, geşt. Geştê ma bîya. Qaxon bîya. Qaxon bîyar, Gaxon a. Gaxon a, qaxon bîyar. He, Gaxon a, qaxon bîyar. Ma wazen qaxon qeylix bûr. Înşallah tu on. Cîhan Canqad von ma nizdî yo bîrine. Leyla. Wo Osman nizdî yo bîrine. Zona yarın ma pîya qal kerd, yo Osman yo ereba de pîya şîn gure. A, bo çi, Baqî Aydın von ez Qeylix re, wiz merdim Xeyasetîn Turgut o. He, tamam. Qeylix re, ez zona nê, Xeylon ama mi nizon kom dora. Ez Qeylix. Baqî Aydın, bo tira ez tu rê yo yarî Qeylix biker. Ama heqete yarî nîya. Raşte ya. Rind gueş sera. Şima zon de o yo Qeylixij bî, ti dî cuwa ver, şib ini Unkapanî Îstanbul di yo kaset na biro ha. Nameyê çi? Meh, Meh. Nameyê Meh de, nameyê tirkî. Bakî, o yo Qeylixij şima. Selamî, çi, Sayım, Sayım. Nameyê Sayım, ti dî van, Sarcan'da gelir Ceylan, Karataş Sarıcan. Eyo derî bî, nameyê xocey çi, o senatkar ma? Elî Mehlîm mi, o la çi o? Sayım, Sayım. Sayım işte, ma Sayım. Ya, var Sayım. Neyse, o çax şen, Îstanbul Unkapanî de îja yo Sahab, Sahab. Sahab. Zülfü Sarvan Sahab. Şen yo xeylek Îstanbul monen yo kaset non ro tirkî yo kaset dêron von. O, narê benê ben meşhur, o çayen Qeylix, Qeylix iz nika ver bin Kuê Qibêsî da, Ziyarê Qibêsî. Ew pê rîyê Kuê Qibêsî yo. Ini pê rîyê Kuê Sarcon ma tira von Kele ya. Per bîn, Ziyarê Dîkon a. Per bîn, Kuê Mendik o. Ew het bîn zî kuê bîn est, yanî Qeylix, eger şer Qeylix se xêj azmî çîk cêra nase. Onarê şeab tu pîlax neya rue bû meşhur amo kîye. Milet dewij yên ziyaret kên, çi ez, çi çin falan. A, narê wele çî kên. Şehab ma Almanya ez dî ya ma. Pîya far mi zed kî et mên ez Şehab. Narê pî yên milet kom yena von Şehab sinîn von hol, Şehab sinîn von hol, selamet. Şehab izin misafir zaf amê şî, qeflê xur kot ra. Sobna dewij yên persên von Şehab durum yi hol. Ya von ez qil von, wele Şehab ma von hen hol, Şehab Yıldız. Von ez heyron Allah yi von, heto şo tirkî qal ken hon xud. Von en nîyo sî çin bînê. Ew qirbo von, wele Şehab hend hol von, heyo şo tirkî qal ken, ma nîyo sî çin vînê. Yani diyor ki Şehab wele çok iyidir. Gece uykusunda bile Türkçe konuşuyor. Nasıl gözleri görüyor onu da anlayamadık falan. Aynen o kadar. Sedat Yusuf ola ma sêr kena, yanî Osman o vêvî pey ma sêr kên de. He? He, o tira Osman. Anik ma YouTube sêr kên. Vêvê Qirbonê Osman xwu. Laş xwu selam kena, lo nora laş xwu çima. Saet pir selam kena, lo nora ti çima, Allah yardımcı şima. Eyvallah. Dicle Sone von se, umbaz wa dayik yo kilam folklorî vac. Ti zî demir vac, ti zî demir vac. Abo Dicle Sone von wa moy xwu wa tu ma rê dêrek folklorî vac. Dicle Sone kom? Nizona, nivona laj koma. Laj pê kilamo zona vac. Ela de o çax kê xalo mi pîyer vono, yanî xêj tu pîyer vono. Wele ez nizona. Xêj tu xalê mi yo pîyer. Ez bira kilamo nizona boyne. Pîyer kilamo von. De xalê tu xo tirkî cî, ez tirkî nizona. Nê xalê mi ça tirkî, zî pîyer tirkî nizona. Yo xo guvencî ya, ez nizona. Ê layî guven kerê. Daha cî ez nizona wele. Baqî, bo mi ra yona xalê Qeylixcan et bira vace. Xal min o Subhî hema weş. Wo yo Qeylixij ma pîya şonê, şên çarek, pê sîno yanî, pê soyetê. Şên çarek, narê ni Qeylixij ma, doy şima, zomo newo ma. Hîrê çar roj kîye vinden, cuwa pê hona yen cê pês mecbur. Şên vêr kuê Qurcî. Xal min o Suhbî ra von, von, Suhbî von, deze yo bînon. Yanî çî embaz yo bînon ya, serre yo bînon de. ya von ma key heton şî Çarek, heton hona tidî von firar, firar o çax heton bar kerîn tomofîl, kamyon, vatê firar yanî. Dîr heb kê pîya yo kamyon guretên, bar kerîn bar, şîn Çarek, pes o çî bîn iz pê rîyer ra şîn yanî. Na rê von Xal Mus'ebî von ti şu, von şu kîye, von şu vêva newî tu ma zomune, von şu yo roj kîye vindir, em îş kîye von sewê bîye. Neyse, embaz gên jî yarî kên, roj bîn qeylixij ma yen, vêr qoricê pêsa, Xal Mus'ebî von ti şî, von çim tu roştê, von ti qij xwu dî, von ê. Ela von şima xatirê bîra weş, ma vana ke kesîn vêr kota xwu vernî, ele von hin mepers. Von Suhebî von mi ci ra xatir waşt. Von hetonê von çardax mi dim amê, von ez onîya yê ra ya onîya mi ra, ez onîya yê ra ya onîya mi ra von. Ez bermoya ya bermoya, ez bermoya ya bermoya. Von ez onîya zerrê mi tenga nî ez eşkena bîyê, o nî ya mi ca verdina şina kîye. Von mecbur zî ez gerek bame, ya von mi va wikê ti şuye 15 roj cuwa pê yen gêren piser. Yanî von 15 roj cuwa pê, yanî ferarîyê ma o bîn vînê. Ondan rê ma gencî ma vatê ma pê yarî kerê wîyen. Weri biyar o çax. Vedat Kılıç, ti xeyr amê, çimon ser Vedat Kılıç. Selim Can, Selim Can zaman qe qeyre ra, ti xeyr amê. Zaza Mahmud de, Zaza Mahmud yo senatkar ma yo Çolîg o. Tim vêvon bek zaf ra yen sarcon de, pên zeron yen salonon kilamon va. Zaza Mahmud, Ozano delal, ma emino yin binê serîn bîye, henîyên vêvon. A semed bek pê niz neşnawit, ama embaz delal o xide çî von. He, von Zaza kardeş, von si Zaza kardeş, şar Çolîg o de. Von ma cîr vaj wa nimaj bik. Kom nimaj bik? Zaza kardeş, ti may mi ra von se ponc wext nimaj kena, eger ti mi ra von se, ti von yanî laj xwu ra vaj wa nimaj bik. Ê, ê. He, von anê ini majî nimaj nike. He. Ti ça ra zon nimaj nike? Zaza kardeş, mi ro tu ma yo ra pîya yo çeşi mi ta, tu mi sarasnê? Wela ez wazina nimaj bik. He. Seve seve wazina. Ez Zaza kardeş. Ez tu ra çî vajêr, embazo delal. Welay bo tu ra ti majî cînon a veravêr tu, mi Quran xetim kerd. Mi mishef iz wend, yanî şerîet iz wend. Ama ez birê xwu çî vajêr, nimaj, îbadet, biratê Humay o, biratê însan o. Merdim nî pê nimaj tik têna şen cenet qedîyen, nîz sobna çî. Siftê nîyet pak, duristê lazim a. Siftê her çî duristê lazim a. Zaten farzbeyîş nimaj û îbadet iz vînayet id. Yanî, mi tu ra va, dubare kena, çiyon hes nêkena hend pê qal bikir. Mi hem Quranî Kerîm di rey xetim kerd, hem iz meshaf wend. Alîmo pîlo ra iz mi ders gureta. Hot sêr nîya mi medrese kerd tamam. Inê vajir, dînayeto ma zon, têna îbadet qismî yî ma zon. Esa dînayet xwu ser yo felsefe o. Mishaf, yanî qanûn yê zî, huqûq yê zî mishaf id esto. Ama zaf însanî çîyon nizon. Tu ra vajî Zaza kardeş, zaf çîyon, çîyon nizon, zaf însan. Hani Tirkî va ya, kulaktan duymayla bazı bilgilere sahipler. Öyle diyeyim. Wele, Zaza kardeş, eke mi ra daha zaf hes kên se ez Humay razî, ama ez însonon sey însonon hes kena. Yanî nonîna çond nimaj ken, çond duayî ken, ez nonîna ey mi çîyon ra. Înson sey înson çikî ra hes bikir, berxudarê xwu wazena. İzzettin Güneş o ma sekinde. İzzettin Güneş kê xalon ra, nî? Kê Hacî Mehmed ra no? Ema kê Hacî Mehmed kê Beşîron ra. Ez o xwu zona de. Güneş kê Beşîron, Beşîron. Kê xalon. Kê xalon moy mi ra, he? Ê la. İzzettin Güneş. O, niye? O niye? Nizona. Nêro nizona. Tamam. Xalê Hecî, tu xo ra sekna? Qerxixina? Sebo? Belê. Xona way mi nika qixina, xona way mi. Ti wazena merheba bida embazan? Eyvah, selam aleykum. He? Qet niza ta. Selam aleykum. Çi xo, çi xo. Program şima xeylî bû, Allah xeylî ku. Zerweş Deza, ew Antalya do. Zerweş, selam û kelam Zerweş Deza, tu hol înşallah. Nevzat Kılıç, êr roja me mi dî ho Erganî do de. Erganî, Diyarbekir Erganî. Von maşallah, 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 ez destê dayê maç kena. Mi vera, yanî yo lew destê dayên va. Allah razî biro dira. Allah razî, Allah razî. Zerweş Deza şon tuz xêr biro dila. Dayê ma rê yo, embaz von, way moy tu ma rê yo çekû yo kilam vajir. Wî êla kilam me pê zona vaj. Qey Xonê Hecî vaj, qey ti nizona? He, wele nizona Xonê Hecî vaj. Kilam xo vîya gêrîya. O ma kênatê pey vat, vat nivat, ew so me nizona. Sîlî ona, yanî ez ne qeyde xo bîya nizona. Aslan, biber nike. Êla wele boz, Dîcle sonê zaf çî wazena. Dêma tu sirasna neke xo di vana. Abo neke tiya ha. Dîcle sona wa xo eşkera kênê koma. Êla wele ninusena kêne, nivana ez kêne koma. Binus, binus, ti binus te, dêma ti nizona era. Ê binus wa zerrê mi rehet eb. Botena Sedat vêvê tu vana şon şima xêr, maşallah, vêvê tu anika Zazakî nusena ya. Ê, vêvê mi xora. Ê, la, çond serra manik von binusên, binusên, bimusên, ra retîyo ma wonên musê ra xo yaşaş. Ma binusê. Mehmet Sarı laj rehmetî Raîf Xatun cîran ma est ya. Haw Almanya ra ma sîyer ke. Hem kîrvê ma hem cîran ma wa. Ê, wellahî. Mehmet Sarı, kîrvo delal, ti xêr amê, saro çimon ser. Dey Yılmaz Kanat. Xocê ma zaf ercîyo. Hem mehlem o. Xonê, kilê yo tasê aw pur, meqix. Xoco ercîyo, ders don qico. Ina yo kitab ma ina pêra kerdine ya. Kitab Zazakî, Zazo Zazakî. Hem îmtîyaz sahibî wercîyo. Von van ez lew nona dayê tu desta, ma cêr tira vaj wa ma rê dua bikir. Dayê oylon, xason, nason yin serek. Eyvallah, Allah razî. Mi wen Yılmaz Hoca. Sobna kom Mehmet Vali Topar arkadaş, ebar qe Xarpiyetê jî nambaz. Mehmet Veli, ebar qe ti Xarpiyet ra se, ez a Xarpiyet da. Ez a Xarpiyet ra, ez sibê bî rezatiya, ez hona tipya şina Diyarbek, şima zon manî gaxon ser xeftiyên. Üniversite Dicle mi salonê üniversite tepişta. Xêr ser, ma înşallah gaxon non ru, emser gaxonê xwu, gaxonê şar xwu, ma Diyarbek, Diyarbeka rinda şîrin id, ma Dicle Üniversitesi bimbarek kin înşallah. Semêd gaxona zî ez eşkera vaj, şima gereka paşt bidir, her pera paşt bidir. Hin kom eşken biyer, salon wa biyer, kom biwa sponsor ib, ez vendona wa sponsor ib. Anî pê îmkanon xo yê tengona niguronon re. Sibê bîr hema 45 roj mên, ez roj roj embaz, tor embazon vînena ma xeber don şima yanî. Înşallah kere ma tîyatro grubî ker hazire. Bîngöl, şarê Bîngöl tîyatro grubî îna. Çolîg yanî. O birê xo ra vajir Zaza Qizî Zeynep zaf weş vana. Zaf, zaf weş vana. Zaza Qizî Zeynep şar Dîcle ya. Eya yina. Zeynep Kılıç tor ekîbê xo ya Dêrsim ra yina. O embazên delalên sobna zî Servet Kocakaya, ma yê tor qal kên, înşallah ma yê wîz on. Ma yo gaxona weş non ri. Dayê Muzaffer Yılmaz haw silom ken, sobna Mehmet Veli Topan von se şon şima xeyr ib, silomon mi germon erşawen. Selamon tu germinin, ma zerra germ ra selam germ tir tipya erşawên. Biro delal, Muzaffer Yılmaz von şon şima xêr ib, Humay sihat weş emir derg bido şima. Humay sihat weş emir derg bid şima û mayon pîlon şima pîrun. Dayê, ti zanî kom ke amo ma ser ke? He, kom? Laj Hacî Ehmed kê xalon. He, Mehek? Gawon Zaza. Mehek. Mehek o ma ser ke, Almanya ra. Şu Haciz bu Hacî Mehê. Hacî Mehê, şon tu weş, komo cê pîya selam kilom. Tu eşkena vaj de. Şon tu xêr Mehmet. Ti sekên, durum tu sinîn? Wela Allah razî, wela selametî ya. Şon şima xêr bo, Allah şima ra razî bo, şima yê pirano ma ser kên. Maşallah, zaf ol vate. Wela la bas dêro. Elo le millet tu ra vana yo dêr ma vaj. Wela lê dêr nizon. Hela. Wela nizon dêro vaj. Xonê ma zî dêr nizon. Ha, zor vaj. Hela. Na xon zor dêro vaj dêr. Ma nizon, ma merdim dêro nîya. Lêro, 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 lêro. Lêro, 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 may ti qirban gil sürmenoy. Warê Heyder berz warono, lêro, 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 lêro. Warê Heyder berz warono, day ti qirban kerî minoy. Ca cuar meskên ziracono, lêro, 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 lêro. Ca cuar meskên ziracono, day ti qirban gil sürmenoy. Kerîm zoway ponc rocono, lêro, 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 lêro. Kerîm zoway ponc rocono, day ti qirban kerî minoy. Kerîm kişto çonê bono, lêro, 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 lêro. Kerîm kişto çonê bono, dayê qirban kerî minoy. Wênê Kerîm mi çilkaya, lêro, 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 lêro. Wênê Kerîm mi çilkaya, day ti qirban kerî mino. Pêçê werdîyês arî daya, lêro, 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 lêro. Pêçê werdîyês arî daya, may ti qirban kerî mino. Lêro, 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 lêro. Lêro, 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 day ti qirban gil sürmeno. Heyro Allah muay xo. Pêro muay zaf şîrînî. Allah komo muay yê weş a, emir derg, saet weş bici. Allah sabir bici. Komo muay yê çin a, Allah sabir deyax bici. Amîn, amîn, amîn. Ey dinya xo bedilneya, Allah cê yin wertê gul, nûr, vilo, gulan, cennetê. Amîn, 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 amîn. Ey wulay, ey wulay. Embazên, Azîme Başhan vana şon şima xêr ib. Azîme Başhan kom care nizona rona, saet weş. Çi, va, mi va binus, ninuşt. Kom? Ne, mi va binus. Tu va kêston de. He, Dicle Soner ninuşt koma. Çi kesî ya, carmê du, cinîya ninuşt. Dicle Soner ninusina. Bon, selam Humay şima ser ib, o qiz bo. Şan şima weş bo, ama ez texmîn kena belka zî cinî ya. Belka cinî ya. Rona YouTube ra ma sêr kena. Çimo se kom bena wa bir cinî ben carmêd ben sifte çi însan o. Ê dayê mi, ta di vace la, ti vona se? La vaş se laj mi. Saet tu hona weş? Saet laj mi zî weş ib, tor û ma zona, Allah gurê şima xêlî ku, program şima xêlî ku. Allah û ma zon ti pîyerina ummetê Mihemed Mistefayê Zazon. Zaza zon ma o, zon, zon daykê ma o, daykê ma, qirbanê daykê daykê. Aynen. Ha. Eyvallah. Wellay namê dayo hende weş o, namê dayo hende weş o. Dayê, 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 may qurşî. Eyvallah, Allah rahmet eylesin. Allah rehmet xo pê bik. Ma sek be elêro, ma zî şey, ma zî pêne hende yenê. Hin wext ma zî amo. Allah îman Qur'ana ma ber hezûr xo. Înşallah. Ma sek lêro, ap û ma zon pê selam kena. Ronim şima zazon ma xêlî. Ma zaf bî şey, ma zon şima hey zon ma qal kên, ma zaf bî şey. Zon moy mo, zon dayî mo, dayî mo. Day, day. Şikir Rabbi Allah. Herhalde may xo. Ini zon ti semed ku dinya bibîyo zono xo ser, bibîyo zono azad û tim û tim dinya bicuyî. Laj ti esla yo çî nidon kişt. Çi îmkon bi nefes bi xêr tîna. Hanî ma ca ver înson ma nimaj kerdên, va dua, ca pês dua kerdên, ya Rabbi tu qebul bikir. Ê çi mi dest yen, xêftîna ço mi dest yen, mecal mi. Eger şar ma raşt vînir qebul bikir se raşt o. Eger raşt mevîn qebul mekir se raşt nîyo dê ma ga. Ama ez xwu raşt vînena, çi mi dest yen, semê zon moy xwu ya, zon şar xwu ya, çi mi dest yen ez kerd. Eyvallah de. Peki de, ti ma rê yo kelam niva? Kelam mi çin ya. Est, est. Wala nizona bak lêro. Ti herê lê nayê nizona? Ne, wahde ve nizona. Vaj wahde vade. Wallahî kelo bo wext vat ez eke nizona. Ona yo çekuz nizona tamam vaciya. Bo de Vedat Kalî dezaw ma ser ke. Vedat Kalî ama nika Almanya do kê, çiyono. Ma ti ve kê kuê kira. Ê, Kalî, Kalî. Vedat Kalî ma ser ke, çimon ser ame. Çimon ser ame, selam ma ser selam kê. Eyvallah. Sonra, Gawan Zaza, Hacı Mehmet Momo selam hurmet şimar. Eyvallah. Selam hurmet diriz. Komo go diyar dumarê tu, pîro zaf selam bikir. Zaf selam bikir. Saro çimon ser. Kazım Arik, tiz xêr amê, çimon ser, saro çimon ser amê. Belê, belê, ona qede ma vacir xone weme, ti çî vona? Baş, Zaza şima xeylî. Ena, şima xeylî. Ena xone me, xone biyê pê, biyê pê, ha, ena zî wê min a. Ena zî wê min a, ambazê. Birê min o, cigêr min o. Ena wê mi nameyê xona, tira vana Xonê Hecî. Xonê Hecî bo tira kênê Zazon ona çî nêbo ser ha. Sê moyê mi laçik bestên, çi Zazê moyê Dêrsim ib, çi Ezirgon ib, çi Çolîg ib, çi Diyarbekir ib. Ona sê moyê mi cinîya zocîya nîyoz vêva newîya, sê moyê mi laçik bestên, kênekî ezêb ib, sê wê mi çît bestê. Esil xwu Zaza û kultur ma d ino yanî. Ew çî bîn cemat bacê ard ken mol ma, ma xerpiney, nizana cinî kêr ciya, carmêdî kêrî ciya. Cuwa ver kultur ma Zazon id, cinî û carmêd pîya şîn donga, şîn pes, şîn ware, şîn kuêlon, şîn mon ber, şîn govend, şîn govend, dest dên û bînon govend key kerdên. Pîya nîdên? Wela eynan ya. Enke ini edeto peyîn û leymin ar ker ma, aîd ma nû. Ini edeto peyîn û leymin enke benate ra darit wi ma mehf kerd. Ma wazên ini mehfkerdiş ra xwu dûr fîn, miletê xwu dûr fînir. Sey cuwa ver canî û canmêd pîya dest bidîyo bînû govend bikir, key bikir, keyf bikir, pîya bibir, pîya biwî. Çîyo raşt ino. Ew bîn pîyer cuwa pê ker mo ma. Bütün Zazon ma silam kena. Şima pîlon, şima desta, şima îseke, diro şima sinî. Bo Vedat Kalî von se, von se von, hew Almanca von. Ti qe neşken tirî Zazakî binis Vedat Kalî. Von se von, cî est cîron. Cî est. He, est Zazakî cî. Zazakî no, hela tu wazê va çi est cîron. Nê, tamam, mi fom kerd, ez tu tercüme bikir, tu von çi est. Ich lebe ne, ne. Ew bisê Almankî, tu Zazakî nuşt ama ne hona dapîr dest a. Ha, von wazen vajî kî elona dapîr dest a. Heyron Allay tu Vedat Kalî bo tira ma zon xo ona qede, zon ma têşo. Lazme ez tir silam kena. Zaf teşekur kena. O zon xo xo vîra meke, şima zon xo xo vîra meke. Zazayê ma, Zazay zon may pî ma, zon daykê ma, dayk, dayk, qirbanê daykê. De Zilfî Çiqarya ma sîyer ken, Zilfî Çiqarya va qey o Çolîg do, eger o Sarzon de nizona. Ez tahmîn kena Almanya de no, ma sîyer ken, xêr amo çimo se. Xêr selamet amo. Sobna zî ma xo ra vacir, Emîn Aslan kê Ebonîyan ra wa. E, wellahî Emîn, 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 birey Koçer o. Ê, birey Koçer o, ya rê ez û pî tu ma pîya amê diyar rê ro, ereba amê, wellahî Emîn tê. Wellahî. Wellahî ma pîyer pîya amê hetan do. Emîn Koçer. Wiza ma sîyer ken, selam û kilam, Emîn Aslan bira, ti xêr amê. Ti ra vaj bo, ti ra laj Xal Zibêr Hesen ame. Ha. Hesen Başaran, laj Xal Zibêr. Hesen ame û ma sîyer ken. Hesen xalzê mi saro çimo se. Xêr amê. Hesen, ti xêr amê, Hesen. Se. Cîranê ma ya, cîranê, cîranê. Fatma Dalgıç vana se, vana ma kerdîme lete, ma ju mîyon de qise nêkerdî. Vana ki, yanî şar Dêrsim a, Fatma Dalgıç. Vana ma kir lete, yanî ma kir lete, ma era yo bînon, yo mîyon nêmend ki ma bînon rind fam biker. Raşt vana Fatma Ercîyaye, en vana Hesen Aydın, Hesen Aydın zon kam de? Ha. Ti dî Ramazan yarê qeza kerd merde kê xalon pî mi ra. Kê dezon pî mi ne aslında. Kê dezon pî mi ne, yar de ya. Laj Emin wa. Hesen Aydın laj rehmet Hesen o. Laj çi yo? Evan qe pî nima weş, de çî pîn Ramazan ti dî, yarê ereba da pîrê qeza kere motor, o ambazo delal, anuk ma Almanya ra sîyer ke, ti xêr amê Hesen bira, Aydın, çimon mi ser amê. Belê, moyê mi dêr bo xalê mi pîyer tîya bî se, yê qijêr yê tu pîlêr xalê mi çin zaten de. Nê, mi pîlêr, pîlê wayan ez a. Ey xal mi bîn tîya bî se pîyer weş Zazakî dêron zon. Ê, wellahî, ey Zazay, Zazay dêron Zazon zon. Wellahî nizan qisûr ci monê mi kênatî pey va, va mi niva ez ame enî merdim het, esla mi nî guvend kerda, mi nî zêr kir. Ê la, ez erdem may xwu di vat pêne ve. Şima yo dêr wazê se ez erdem may xwu di vaj ma telefon, ma program ya şeş qepat ke gên nîyoz ke, ma vatê ma gên, qepat kên tirkî, ma telefon gên, ma program gên, ma rajnê, kapatıyoruz, rajnên aslında. Ma gên, honc ma gên yanî. Vêr çi, kî vêro çi gên, vêrnî gên, yanî qepat kên. Belê, ez onco dêrê wat qijon, qijêtê ma vaje. Ma vatê se, kom dêr wazena waya vajir? Ne, güey, tu zor xo rê va. Zaf weş, tu zaf weş ez xeyr, vaj işte. Yê tenê vajir, vaj, tu vaj. Te nameyê tu vaj. Ehmed Zaza Gündüz, aw Çolîg ra ma sîyer ken, çimon ser. Rimas Dercan, anuk ma Antalya ra sîyer ken, wi xwu Kurd hêt, çîyo, Antalya ma pîya xeftîyey, çimon ser amê Ramzon, Zazakî nizon, aw Kurd Zazakî nizon. Yo çekuz nizon, hencê mi ra men nizon. Cumali Karaman Xocî ti von se, ti von ma qefilen qednena. Ma qeflenen qedîyena. Mi fom nêkerd wele. Qefilên? Ma qefilên, ha, vamo ma qefilên. Ey la. Ey, ma qefilên, ma, yanî, kapatıyoruz, kilitliyoruz ya hocam. Aynen, ma qefilnên. Ma qefilnên, aynen raşt o. Ma qednênê, ma qefilnên. Îsmaîl Heseno ma sîyer ken de, Îsmaîl Heseno laj Hecî Îsmaîl kê Xêlo, birê rehmetî Elî Baba yo. Ja Antalya cîro ma, Îsmaîl Hesenon, şon tu weş ê, têra heton Antalya. Selam û kilam. Çimo ser. Ehmed Zaza Gündüz vamo sarê çimon tu weş ê, deza lew nona xalê xwu dest ir. Allah razî. Allah. Aw Çolîg ra von, çimon ser. Çimon ser, Allah yi ra razî. Abdurrahman Can vamo ma program qefilnênî, yanî Zazakî zon ma qefilnêyiş. Aynen o qede. Qefilnê la. Belê, ma qefilnên, ma bêr xwu qefilnên, ma program xwu qefilnên, welhasil ma fêk deftêr xwu qefilnên, ma fêk çantî qefilnên, aynen o qid raşt vonê. Pekî, Xonê, kom dêr vajî wepe? Bo namê weyan mi zaf ra teyîn Zazayê nêmoyê. Ina Xona, yona wê mi Sar esta, Sarê ma. Namê emê xwu guret. Belê. De ti çi dêr wazena? Wela lê nizon, xwu tu kêf tu wazen. Pî mi tiya bî se vatên, pî mi tiya bî se, pî mi ew dêre vana, artuşîya warê şar Dêrsim. E dêr mi ra wase. Heleyna kî von mi ra e dêr vace. Artuşîya warîye lemine çiqa serdoy. Artuşîya warîye lemine çiqa serdoy. Çito ez ca verdo, ez bîyo wayîrê derdo, ez bîyo wayîrê derdo, bîyo wayîrê derdoy. Dayê hal yemano, bawo bawo haw sebeno, Muzur baba ma ra meho, sere zere ma zon dano. Dayê hal yemano, bawo haw sebeno, Muzur baba ma ra meho, sere zere ma zon dano. A to warê wisarîye, ma goro to derdê sarîye. A to warê wisarîye, ma goro to derdê sarîye. Çito veyvê ma bîya, şîya bîya veyva şarî, şîya bîya veyva şarî, bîya veyva şarî. Par to veyvê ma bîya, şîya bîya veyva şarî, şîya bîya veyva şarî, bîya veyva şarî. Dayê hal yemano, bawo bawo haw sebeno, Muzur baba ma ra nêyo, sere na zere ma zon dano. Îsmaîl Hesenan laj Hecî Îsmaîl ke xêl von kî xêr selamet lo nona xalê desta. Eyvallah, saro çimo ser Îsmaîl. Eyvallah. Xeyriye Koç Biçer, ama sêr kena Xeyriye Koç Biçer. Mehekê Mala Elî kê çi wa? Mala Elî? Mala Elî. Ha, ê. Kê Sultan. Sultan. Ê, kêne Mehek, mina kêne Mehek Mala Elî hate xêra. Ê, ma sêr kena, selam û kelam, çimon ser, ê wele. Embazên, ez yona kelam şima rê vajir û ma program xwu êr bîgir, program xwu tor dadî xwu, êr program diduna za virazina, yo rê şima zon 8ê Mart id, mi tor moya xwu program viraşt, ya dûr ra, ez Antalya ya etya ra bî tor program. Ez cir bîya ardimcî, moya mi rê feqîr nizona tor programê. Êr iz ha ez a kiştê moya xwu da. Ez a virarê moya xwu da. Moya mi, mi kiştê xwu nare şima rê program kerd, programo saf xas Zazakî. Allah girê şima raşt biyaro, kezebo. Ewle. Bas lêro lêro. Kewte dim reçê kalkanê xo, hende ser derzîn îmkanê xo. Kewte dim reçê kalkanê xo, hende ser derzîn îmkanê xo. Nata gerena, weta gerena, yaro dumar xo persena. Tarîxê xo, şarê xo, miletê xo. Tarîxê xo, şarê xo, miletê xo. Dêlim ra gena na tayna, Hançok ra gena na tayna. Dêrsim ra gena natayna, Hançox ra gena natayna, şöpe Zazon her ca vînena, reçe Zazon her ca vînena, her ca vînena, lejê ma, pêrodeyşê ma, cengê ma, her ca vînena, lejê ma, pêrodeyşê ma, cengê ma. Ena marş mi nuştib, şima zon yo stûdyo qeyd kerd, ama gorê zerrê mi qeyd nêbî, çunkî îmkon ma madî kêm, stûdyo kalîtelî nîyeb. Ama înşallah yew roj îmkon bib, eger nefes ma bib, nîyo ma newe ra yew îmkono hol ra newe ra wonê, nîyo zî însonê ma yê kî weş wonenî. O sebeb mi qeyd kerd, mi va ez qeydêk wa yew înson ma weş woneno wa ez berêk vacir. Înşallah ey von. Şima weş û war ib. Ez şima rê yob yob selam û kilam, zerra germ û zerra xas. Xo vîra mekên. 23 aşm ma maya ver gaxonê ma Zazon esta. Serserrê ma Zazon esta. Diyarbekir, Dicle Üniversitesi salon tepişta. Xêr ser, înşallah ma yo gaxona weş vîyarnenî ra. Vahdettin Çakmak, Vahdettin Çakmak, ez xeletî qey Xezikij, Xezik ra ew ma sîyer ken. Eger ez xelet se, Vahdettin Çakmak binus bira. Xêr amê saro çimon ser. Silam, kilam, Sarcon û Sarconican. Silam, kilam, Xarpêt û Xarpêtican. Silam, kilam, Zazon, şima pîr û pîya ser ib. Lorna xo xo dest da. Allah şima ser bu, xatir şima. Ya lorna xo dest da. Xatir şima amazê. Ha, şi cê xona.